Fundasaun Caucus realiza atividade diálogu interjerasionál entre feto partidu polítiku sira. Atividade diálogu ne'e hala'o iha salaun Delta Nova Dili, tersa-feira, loron 22 fulan Agostu tinan ne'e. Diretora Caucus, Terezinha Maria Noronha Cardoso hateten, atividade ida-ne'e hanaran diálogu entre lideransa feto husi partidu polítiku, ho objetivu atu hametin nafatin pensamentu kona-ba envolvimentu partisipasaun feto no sustentabilidade feto husi jerasaun ba jerasaun. Atividade ba ohin nian ita bolu naran diálogu entre lideransa feto iha partidu polítiku, husi jerasaun ba jerasaun, ho objetivu ida oinsá ita atu hametin nafatin pensamentu kona-ba envolvimentu, partisipasaun feto, sustentabilidade ba iha futuru, husi jerasaun ida ba jerasaun ida, ninia esperiénsia, ninia jornada polítika, ba feto maluk sira ne'ebé progresu tebes iha sira-nia vida, iha prosesu luta ba independénsia, depois de independénsia sira kontinua haklaken kapasidade, koñesimentu, vizaun polítika ne'ebé feto maluk sira iha ba to'o ohin loron. Asuntus ne'ebé prinsipál foti nafatin iha programa Fundasaun Caucus nian katak polítika igualdade jéneru, polítika oportunidade, empoderamentu ba feto, ba kualkér ema sidadaun ne'ebé de'it, sai ona hanesan ajenda ida integra ona iha planu estratéjiku dezenvolvimentu país ida-ne'e nian. Atividade ida ohin ne'e la'ós sai hanesan atividade ida formál liu, maibé non formál, atu ho ambiente ida ne'ebé ita fasilita feto maluk sira atu bele konversa aberta liu, fiar an, nakloke an kona-ba dezafiu ne'ebé kada feto partidu polítiku sira enfrenta iha sira-nia vida, ka sira-nia jornada iha vida polítika ninian. Partisipa iha atividade diálogu ne'e maka diretora Caucus ho nia estrutura, reprezentante feto husi partidu polítiku sira no Asosiasaun Feto Potensiál Ermera no Bobonaro. Reportajen Olívio Silva, Televizaun Timor Post. Olá belun sira, hakarak isin di'ak no saudavel nafatin, keta haluha hakat mai ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi iha Kolmera Dili, no mós iha Mandarin Dili. Maria Clinic Farmasi iha mós fa'an ai-moruk ba moras saida de'it. Ba maluk sira ne'ebé hakarak konsulta saúde, bele mai rejistu naran, konsulta moras ho doutora espesialista saúde nian, hodi hetan reseitas ai-moruk. Maria Clinic Farmasi bele ajuda imi hodi hatene imi-nia moras laran, tanba ami iha mós fatin hodi leno USG, mesin laser ba maluk sira ne'ebé iha moras rins fatuk, no mós fatin baixa ba pasiente sira. Ami mós iha klinik dentis ba maluk sira ne'ebé iha problema nehan, hanesan hamoos nehan no solda nehan kuak. Tanba ne'e labele laran-taridu, mai lalais ami-nia fatin Maria Clinic Farmasi, hodi rejistu no hetan konsulta husi doutora espesialista saúde iha Kolmera Dili. Atu hatene informasaun kle'an ba ita-boot sira, bele kontaktu ba númeru ne'ebé ami mensiona ona iha kraik. Ita-boot sira-nia saúde mak ami-nia preokupasaun. Maria Clinic, yes! Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu, no fahe tutan ba média sosiál hotu.